Ayi, we're good to go. Siyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngaleli thuba leli asiphe lona namhlanje. Bafowethu, thank you so much, thank you so much, thank you so much for taking this time ukuthi nibe nathi ngalolu hlobo. uNkulunkulu semdumisa kakhulu. Siyabonga kakhulu zingane zakwethu kuyona yonke indawo la kufinyelela khona lolu hlelo lwethu. Siyabonga bafowethu. uNkulunkulu ke ngathi anganigcina anibusise nonke lapho enikhona. My salutations to people around le ko emaXhoseni. Oh, Nkosi yami, ngiyabingelela kakhulu. They got so much of our support. Siyabingelela kakhulu konke ama province. Hlezi ngibona ke ngicina ngikhohle nami nathi ngibingelela kuphi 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 kuphi. Sesengibona ama comments, "Why sini ungasibizi? Why sini ungasibizi?" So siyabonga kakhulu bafowethu. This is a Christian platform ke. If umzalwane la, you are in a very right platform. Receive my salutation. Ngiyanibingelela kakhulu bafowethu endaweni zonke. Igama lami ke ngu-ST wakaDlamini Sibalukhulu, mfana wale kwaZulu. Siyabonga bafethu. Today ke I'm joined by umpostoli Andile kaMajola onathi lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bafowethu, siyabonga kakhulu. But before we start ke, since kuyinqubo yethu ke yala ekhaya, since it's a Christian platform, we pray before we start the show. Heavenly Father, we give you honor and the glory and adoration. We thank you, Father, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Dumo lonke nezibongo zonke zingezakho, uNkulunkulu wethu oyingcwele, uNkulunkulu onamandla. Nakulesi sikhathi siyathandaza. Anything that we want to do, oh God, uNkulunkulu onamandla onke, sifisa ukuyenza entandweni yakho nasebukhoneni bakho egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. We thank you, Father, for loving us. We thank you, Father, for protecting us in the name of Jesus Christ, Lord, we pray. Amen. Amen. Pastor, angithathe leli thuba ngikwamukele egameni lika Jesu Kristu. Yeah, finally siyabingelela kuwena ST, asibingelele nababukeli of this great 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 program, podcast yabazalwane, and we are very excited to be here. It's been a long time, one looking forward to it, and we've been talking with the ST. Yeah, I don't know how long we're gonna come, we're gonna come, we're gonna come. But finally we're here. So sesigalelekile, sesikhona. Siyabonga ithuba sipha lona, Sibalukhulu. Thank you so much, Mpostoli. Thank you Yes, so sir. much. Wena uyindoda engayidingi introduction kakhulukazi since this is a Christian platform, uyindoda engayidingi introduction. So siyabonga kakhulu. But yeah, without any waste of time, Mpostoli, since ngikubambe off guard, ngizothanda ke singene straight to iministry yakho uNkulunkulu akuphe yona ukubusisa ibandla, umzimba wonke kaJesu. Mhlawumbe ke singene la, Mpostoli, just nje i-startup sami nje. Lento yokucula, Mpostoli. Lento yokucula, ngiyazi mhlawumbe ukuthi omunye umuntu mhlawumbe ungathola ukuthi athi, "Hey, yabona mina ukushumayela ngikuncele kobani, mina ukwenza ini ngikuncele kobani." But mase kuziwa lapha ekuculeni, ikhona into yokuthi, "Hayi, mina ukucula ngikuncele kuphi?" Ngizothi ST, ukuhlabelela kumina, it's something I grew up with at home. Ngikhule mina, ngikhulele ekhaya kwaDlamini, because ngizalwa uMadlamini. KwaDlamini. uMajola lo wathatha uma wahamba ekhaya, wangabheka emumva, so ngacela umuntu okhulela komalume. So ngakhula nje kuDlamini, kukhonzwa ke ekhaya, bekhonza ekhaya, and makukhonzwa ke ekhaya, enkonzweni nahlabelela ekhaya, nahlabelela. Ugogo wami wangikhulisa ngomthandazo. Wangikhulisa ngokukholwa. Mina ngikhule ngihamba isiguqo ekhaya, siphuma siyokuthandaza ngaphandle isiguqo, and njalo ntambama ekseni before kwenziwe anything, wozogogo nje sehlabelela nje ekseni, sekuthiwa kuyathandazwa without fail. Mangithi without fail, I mean every day of my life, that it became my second nature that. I pray. At no point where mina kwathiwa khona sikufundisa ukuthandaza, because it's something that I grew up with. It's like umuntu ozalwa inyanga akafundisi ukuthi imithi ithakwa kanjani. Uthi manimbuza, "No, I grew up my father doing this." So yes, with me ke ngakhula kanjalo. So ukuhlabelela has always been a part of our family, at church, at home and everything. Ugogo wami wayegagwa ehlabelela, gogo wami. My uncle, who is a pastor, umongameli wesifunda sase Midlands African Gospel Church, umfundisi Alde Dlamini. I grew up behlabelela nje ekhaya, emhlabelelisa enkonzweni. So so ukuhlabelela has always been a part of my life, and I think as I grew, then nami it became one of the things ezaba easy to just venture into, because it's something engikhule vele yenziwe ekhaya. So I can't really say there was a point where I say, "Okay, now I decide I want to pursue singing." No, except ukuthi, okay, obviously ama levels athize azoku-expose to professional singing, professional songwriting and what have you and what have you, but it's always been a part of my life from birth, basically. Yeah. Hey madoda, what a beautiful journey, Mpostoli. Like sikubona ke usuvela kakhulu nangeyingoma ezinye seyicula emasontweni. Ezinye zazo omunye ngathuthi mhlawumbe akazi ukuthi hayibo, yazi umbhalo lengoma usaphila njalo njalo. Mhlambe kule, I think nje enye yengoma bazoyikhumbula abazalwane ngendlala indumiso njalo njalo, ziningi kakhulu. Kuzona zonke lezi lamahubo la, Mpostoli, like wa afika kanjani kuwena uyithola usuqopha izinto efana lezi? Look, what I've discovered, ST, over the years, now that I'm a little bit grown up from who I was back then, I've realized ukuthi ukuhamba noNkulunkulu and constant stay in the presence of God through prayer, through reading the word, meditation, and all those things, birth i-revelation kaNkulunkulu kuwe, izala isambulo sikaNkulunkulu njalo njalo. Uma uthandaza khonto ezaleka kuwena njalo. Yikho ngeke ngithande lizwe lithi simelo ukukhuleka singaphezi, yabona, because in prayer you get to discover a lot of things about God and about you and about the journey uNkulunkulu asuke kufake kona, the assignment uNkulunkulu akuthume emhlabeni. So in fact, not some, most and all of these songs are just an experience yami noNkulunkulu in the intimacy that I have with God through prayer, through supplication, through reading the word, through meditation on assignment kulanginekezwa emhlabeni yokushumayela, yokuhlabelela. And then you'll find just during prayer, uzwe nje isixuku sihlabelela sithi lungiyengile ayengeka Eish. Ngisothandweni moya ongcwele, because at that time you are just so much in love with God. You are mesmerized by uthando likaNkulunkulu. Uyaluza ukuthi lukwengeme. Mhlawumbe udlule esimweni, uyabona, mhlawumbe udlule esimweni esithize, uvela uluze uthando lwakhe enveloping you and bese uzwe ukuthi kodwa Nkosi yami lwaze lwangengama uthando likaNkulunkulu, Awusuka, madoda. Lwaze lwangaphezu kwami madoda. Ngaze ngazizwa ngisothandweni moya ongcwele. And then these melodies, these lyrics, these messages are born. I can't say mina, ST, I really sit down and mhlambe a few times where I would sit down and look around and say, "What is happening, Nkosi, ngokwewashi lakho?" And then God will give me a song. But most of the songs I just birth as I begin to be in the spirit, mhlambe just pray or whatever, I'll come back with a message. Or sometimes I'm sitting ngiyashunyayelwa, uthi sengiyathathwa mina ngibekwa komunye umhlaba, nginikezwa ingoma. And then I will come out, uthi ngiyaphuma enkonzweni, safanele manje le melody ngiyifaka phansi, ngene emotweni ngiyirekhode, because sengiyazi ayayay kodwa siyenzeka manje, no. So that's how it is. Bafowethu, lapha emakhaya nezwela njengoba ngisho ngihleli naye umpostoli Andile Majola, indoda enkulu esiyazi ngamahuba amnandi. Sizongena nakuzo lezi ukuthi sifika kanjani ke manje njengoba sesifika la nansi nje. Yes, sir. Sifika kanjani la, sizongena nakuyona, but enye into engisafuna ukuthi ngikise kuyona nakuyona, mpostoli. Sure. Ingoma zakho zimnandi, ziyacula ey'nkonzweni. Yes, sir. Kuwe kuthini kuwe mawubona iy'ngoma zakho? Kwesinye isikhathi usothi mhlampe ufice esontweni iyaculwa and Umenye uzocula nawe. Yabo, into kanjalo. Avele MC yakubona, athi, "Oh madoda, usephakathi kwethu." Ashaye idabula. Unanoma niyangibona, athi, "Nanoma ngiyakubona," athi, "So kame yiphenye," kusho bona abantu ayicule, kusho bona abantu ayicule kwenye indawo. Kaze ngachaza ngithi, "Hayi, beka nceko." Let me check. I was really blessed ngendlela ayicula ngakhona. It's one ST, I must say it's humbling, it's humbling. Eminyakeni ewu-27 ngikwi-industry ye-gospel, ngizothi phecelezi professionally, ngoba kushiwo kanjalo eSouth Africa, as enokuqopha umculo, it is always humbling, ST, because way back when I started in 1999, 1998, 1999, angikaze ngacabanga ukuthi it will be this big. Angaze ngacabanga ukuthi kuyoba ngalendlela okuyiyona, kube ngaka ngendlela ongaka ngakhona, not just in South Africa. Yazi ST, I'll be so surprised, ngithole abantu besenda ama video bathi, "This is a church in Kenya. This is a church in Zimbabwe." This is a church in fact, I think yangithinta kakhulu was guys in Burkina Faso. They were singing a song, "Uyena Umuntu." Sebayi translate into their language. I was so blown away. I was so excited because that is a testament to what God had said about me. I'm glad that you're saying we're going to get into the book because I received a message from God some time back, which did not make sense at the time. Eyayithi these songs ziyohlatshelelwa, or in fact imessage yathi kumina, "This is bigger than you." Qala uyibuke as something that's bigger than you. It's just not about you. I have sent you on this planet Earth to deliver these epistles of music, and after that ayikho into ozobe uzoyenza emhlabeni eningi. After that, mawuhamba ubuyela la ubuya khona kuNkulunkulu, these epistles of music will stay for generations and generations. Then kwazaleka, normally even social media ungabi khona, but I used to say this thing, ngithi the journey of Psalms, the journey. I think it was in, oof, I can't remember, I think it was 2000, early 2000, where I started. I think it was 2001, 2002, if I'm not mistaken, la saqala khona islogan esithi "The journey of Psalms begins." And everyone was asking me. That's when I started ama-albums ami ungawa-name ngengoma. I was instructed by the Spirit of God to name my albums chapters because I was writing music, and that came with its own fair share of pain and moments where you feel engazukuthi as mina ngifika nento entsha abantu abangasuke bengayazi, kanti industry kuya saturated kakhulu ngokuthi people just take songs, bathathe nje amaculo abantu, ingoma nje yaziwayo bayicule, and it's an instant hit. And ngike ngahlala isikhathi eside, ST, ngifana nomuntu engathi excluded, ngoba mina ngivele ngiqhamuke nento ethi noma uSara esekhulile, and everyone was like, "No, thina we're used to let's just get in the chorus, sidlale, sihambe lento noma uSara esekhulile, isibeletho sakhe saseyahlala lutho, noma uAbraham eselahlile kodwa wabamba ukusho yini lecula lomjida." I find a lot of backlash, a lot of backlash, and it used to hurt me because I said to myself, "Nkosi, ngiyabheda mhlambe," but inkosi yalokhile ithile lezi ngoma. Yalokhile ithile, ngezwa uJehova ungibiyele, yalokhile ngezwa ongendlela indumiso, and I was like, "Nkosi, ngithini, ngizothi yini le kubantu when ngithi ngendlala indumiso?" Nkosi yami. Yini le bazothi abantu, yini le? Eish. Ngoba abantu, they are used to. Qa manje iyashisa into, kuyahanjwa. Lento ukuthi ngendlala indumiso phezu kwala abantu banesikhathi, yini inkondlo lenkulunkulu, yini lento okunikeza wona? But I kept on, funny, I had some guys in Eastern Cape, ST, who said to me, there was this big question to Andile, usichazele but yini lento ethi ungiyengile ngayenge, ngoba ukuyenga enye into. Oh, ngokwe-language Lo yakho. Tata, umthetho lo tata ngempela ungenelwe yini? Yini lena usiculela into engekho ezwini in But my problem is that I heard this from God. I would hear this from God and I would just write it as it is. And after some time it started making sense, which is why I always say to people, if God has said it, if God has given an assignment to do something, not even sometimes, all the time, kuyakusiza ungalalela abantu. If you are sure that is God who has said it, do it. And namhlanje we're talking over 350 songs that I've written in the industry that are sung everywhere. Njengoba usho, abanye don't even know what it's my songs. And it's not, futhi uMoya oNgcwele wathi kumina, don't make people bazi kakhulu ukuthi ingoma zakho, because wena kakhulu uyahamba wena ngelinye ilanga emhlabeni, but these songs will stay forever. So let people know the work I've sent you to do, not you kakhulu. Then I started ngazi withdraw mina kakhulu, kodwa ngenza sure ukuthi umyalezo uyezwakala ebantwini. A typical example yalento engishoyo, ST, was when there's a song that just came, Liphakanyisiwe. Yes, it's all over. Yeah. Liphakanyisiwe started to be sung by people everywhere. I got less invitations of that song, but the song was popular. And I said, "Nkulunkulu, but this is an oxymoron. I mean, come on. Like, really? Why? Why? Because it's my song. I think I should be just hitting the road everywhere." Exactly. Wathi mina, "No, ayifane yakho neyabanye. When I deliver the message, I will deal with you when I deliver the message." So it came with its own fair share of pain. And I'm still enduring some of that pain because uNkulunkulu vele kunikeza umyalezo ube mkhulu kunawe. And I think ngathi uNkulunkulu, "Okay, let's settle this." So every time I deliver something to be bigger than me, kulungile ke uNkulunkulu, I accept. So kwagcina kunjalo up to where we are today. All these 350 songs and more. In fact, now, because we've just written for Journey of Psalms, which is a new project ehambisana nale ncwadi. I think we're going to about 400 songs now. And these songs are sung in churches, as you say, everywhere. And I'm always, always humbled. And ngiyabonga kubantu bakithi everywhere, ibandla likaNkulunkulu, abantu bakithi, for singing these songs, for playing them emakhaya, for streaming them kuma streaming platforms. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Ningasho nanokuthi ingoma kaAndile, manithola umyalezo khona nobe niqedile. Ah, Mpostoli, ukubuka lezi ngoma ezingako soyibhalile neminyaka soyihlalile ku-industry, ngiyazi ukuthi mhlambe kuningi ongakufakaza about i-industry, kakhulukazi ku-industry yomculo wokholo. Uma si-check amanye ama-genre, typical example njengomaskandi. Umaskandi back in the years kwakuyinto engathi nje, hayi, ngathi Ayinakiwe. Into ayinakiwe, kodwa manje kubonakala ngathi yiyo manje usuthanda ungathi uba phezulu manje, kakhulukazi judging from ama-events wakhona, njalo njalo. Do you think as i-gospel industry, do you think yona mhlambe ayisalelanga emuva noma ikwe-pace yayo nje mhlambe? Angazi ukuthi ngobuza kanjani lo mbuzo. I think mhlambe Ngiyakuzwa uyangibamba. uthini. Yes. Ngiyakuzwa uthini, ST. It's a broad subject on its own Eish. efuna usuku lwayo. But ngizozama, ST, ukuyi-summarize ngithi i-industry ye-gospel music, let me put it that way, ukulimala kwayo noma ukushifta kwezinto, ithatha i-back seat, kube number one ukushintsha kwesikhathi. Abantu abayenzayo nabakuyo bangasinaki isikhathi sishintsha. Isiphi lesikhathi engisishoyo, ST? Akusona isikhathi njengama-fashion, no, isikhathi sebandla. Ibandla liprogressile kwisambulo noku-understanda uNkulunkulu. I-industry. Yeza kancane ku-understandeni, kanti industry befanele ibe ngaphambili kwebandla. Ibandla lidle lento elifidwa i-industry. Ngizokwenzela isibonelo, ukukhula kwesambulo noma the unearthing of the new teachers of the word and servants of God and anointed servants of God of the time who are now teaching isambulo sikaNkulunkulu in this current generation kube too advanced, kwaba too fast than the artist in the industry. Ama-artist kwi-industry anga-catch up ne-wave ukuthi ingakuphi. Umzalwane wathi uma discover uNkulunkulu, wayifica ingoma ingekho la ekhona yena. Ngani noma ngayiphinda leyo? Wathi ST sefundiswe ngoNkulunkulu, esazi uNkulunkulu deeper, wayithola ingoma econtradicta nalesambulo esimanelisayo asishunyayeziwe sikaKristu. Kwamenza ke manje wayofiglisha, wafuna izinto azozidla ezirelevant ezokhulisa lo mntwana amkhulele. Wayese ethoda umntwana akasuthi la, wafuna ezinye izinto ke manje kwezinye indawo, yalimala ke industry yethu. That's point number 1. Point number 2, silinyazwe ukuthi abantu ke manje abaku industry abanye babo balehla istaff, iclass lebandla lokufunda ngoNkulunkulu. Bafike einkonzweni sabamema, baba ama celebrity azoqeda ukucula, phuma aye kwenye appointment. Ah, cool. Angakhonzi, engasashunyayezwanga, wafunda ngoNkulunkulu. Njoba nje elijombe iclass, uyasala entweni ezibalekile, kanti into yakhe i-sensitive, umi la khona ekwazi ukuphakela ibandla ihubo lesikhathi elambisana nesambulo sesikhathi, ngoba ihubo kahle kahle is the custodian of the revelation. Kufike kukushunyayelwa noma uNkulunkulu enze something, bese ihubo liyithathe leyo nto, liba lilokhu ihubo ke li recite ke, ehlatshelelwa. Ngesalokhu ihlatshelelwa ke, ilokhu iyahlala kumuntu, yabona, ilokhu iyahlala kumuntu, lokhu umuntu ezwe, "Oh, so angidlulanga nje, umusa kaNkulunkulu, oh, umusa kaNkulunkulu." Ngesalokhu uhlatshelelwa lo musa, kuthiwa sikwi dispensation of grace, isikhathi somusa kaNkulunkulu, ilokhu so ukungahlali komuntu oyi-artist ebandleni kwama kuhambe kulimaze, because ugcina engasayicatchanga i-wave, yabona. Number 3, enye into ke engicabanga ukuthi silimazele kakhulu ilena ke nikuyona manje, the digital era. The digital era iyenze sashodelwa abantu abakwazi ukuthatha umsebenzi. Sengisho manje in comparison njengomaskandi, njengoba kade usho, yenze sashodelwa abantu abakwazi ukuthatha umsebenzi webandla, particularly the artist, bawuthathe bawubeke out there. Kuba nje ama-artist ayiqhoshalazela wona, azame wona, kuphinde kuphelele lapha. Angiyibaleki ibeef yaku-industry, into ekhona everywhere. So these three elements are crucial for me, ezenza ukuthi namhlanje kubona ukuthi umaskandi uyasho umaskandi. Ngizongizela isibonelo in comparison to lento ebengikhuluma ngayo yokuthi artist libe well fed izwi nesambulo sikaKristu. Uma ngabe artist kaMaskandi icula ngokuqomisa, ngenza isibonelo, icula uyizwe ukuthi iyalixoxa udaba ukuthi makuqonyiswa intombi kwenziwa kanjani, ngoba usiko lwayo, indlela ephila ngayo, abese noma umuntu eyilalele le ngoma, "Eh man, eh. Ey man, washo man umfoka bane, washo umfoka Sibalukhulu madoda." Eyazi, ay madoda, ngezwa awu madoda, kwathi angiphume ngiyoqomisa nami, yabona, ngobani indlela ehlabela ngayo une conviction, yabo, yokuthi this is indlela esiphila ngayo, yabo. For an example, I'm friends with ama artists from secular music. Music, yeah. You know ukuthi piano artist, kwaito artist and all of them, gqom artists, uma engena e-studio, mangabe suka beyo record, babeka into zabo lezi abayiphuzayo, babheme le nto zabo, ma cigars, bani bani, kushunqa intuthu, kube njani, because bafuna ukuba sesimweni sokule ngoma mayisibhenga ngempela eclubini. True. Kusho ukuthi umuzwa abantu abazobe kuwona umuzwa othi awube nje umuzwa sededela ama lyrics abengeke awadedele kube bekuthulekile nje kunormal, yabo. Asishunqisi ke thina into yethu masingena e-studio, yabo. Thina asingeni sishunqisa uNkulunkulu e-studio, sikugcwala umusi kobukhona bukaNkulunkulu ukuze ithi bayiphuma lento athi umuntu beninoNkulunkulu nirekhoda lento iyezwakala, yabona. So I think if we can really fix those things, i-industry can catch up. But also abantu abanjengani ST, like I'm glad ukuthi ngikule platform namhlanje, angizele ukuzokhona ngezinto ezihlale ekhulunywa la, oma marine spirits la kwahlale ekhulunywa namadimoni under the sea. Angizele ukuzokhuluma ke ngomdiza ngemshanelo, ngizokhuluma ngomusic, which is nice because i-podcast yabazalwane le, yabo. And this will educate umntwana osafuna ukuba kule level engikuyona noma kwi-level abanye abaculi begospel babakuyona, because it's music and ukuhlabelana bayakuthanda. So anything that promotes music isuke abantu izobajabulisa. But I think masingayibheka lezo zinto lezo, it would really, in fact, singayidlula wonke ama-genres akhona. Do you think ezibandla asisalalanga emuva yini kulento yozoma digital? Because ma njengoba senze usibonelo ngomaskandi. Maskandi ufica abantu abaningi abacoverisha the content of umaskandi njalo njalo, of which it makes things even easier for them. Njalo njalo. Ngapha kithi we're doing Christian podcast like this, the very same bazalwane ufice lapha ko social media, hey, lento yama podcast inamadimoni njena, ayilivezi ibandla in a good side of zonke lezi zinto lezo. And ningizwe kahle lapha emakhaya, ngikhulumeli mina but ngikhulumela nje any Christian platform, because there's plenty of podcasters that are doing better than what I do. So kodwa manje sometimes ngiyangifila ngathi asilenzi iqiniso uma sizothi yabona nje into ye-podcast, because kugcina kusekuthiwa yabona nje lento ye-podcast into kaSathane, into nje kaSathane, le nto nje ayimvezi uNkulunkulu. Bafowethu, angazi ezibandla if we are doing right, you need to endorse this thing of digital era esikuyona. Yeah. ST, yo. Yabo lento oyithintayo ST, isikhathi asinaso. ST, I think we need to educate ourselves. Having served the Lord and been a pastor of a church for 20 years and been in the music industry for 27 years, I've realized this, ST. Noba umuntu umzalwane, ngiyumzalwane nje. Ngibalula lokhu because kungibeka eqhulweni lokuthi ngilead abantu. Sometimes I would talk to God about certain things, talk to Moya Ngcwele about certain things, and these are the things ezayivele emoyeni wami. One, uNkulunkulu does not stay in one place. God moves. Why? Because God is not constrained by time. Ah, that's powerful. God is not constrained by geographics. uNkulunkulu akavinjwa, uNkulunkulu ahlale eThekwini. Akahlale eGoli, ahlale eNigeria. uNkulunkulu is everywhere at the same time. Powerful. And his omnipresence requires those who serve him to think like him, to try and catch up with the speed of God. Technology is a God given platform that God has availed to us so that we take it sisabalalise umyalezo kaKristu to each and every living creature and thing on this planet Earth. I think we need to embrace the truth that God does not stay in one place. And if you are to serve him, be a moving thing. By whatever means, keep moving. Because mawungahlala, ilento ebengikhuluma ngayo ST, ukuthi one of the things esishayile in the industry, sayigcina thina i-industry ila khona ekwakuvele kuthiwe ngoba ingoma mayi gospel mayinoJesu nje ngishaye akubale ukuthi ithini. Ngisho ngathi nje uJesu udongo lungaginqiki. Sekuyi-gospel. Sekuyi gospel, uJesu udongo lungawi, yabo, sekuyi gospel, kanti abantu kade bemuvile lapho. Eish. Siculela nje umoya ihlale empty, abasekho abantu lapha, yabo. And that's the painful thing about the industry. So it's also the painful thing that the church might experience if we miss the digital era time, the digital era. So gcina bazalwane. In fact, ST, mina even say, bafowethu, siphilile lesikhathi manje sokufuna ukumisa oseyili. I'm sorry to say. Ya, ne? Okay, mhlambe ST sekuyangivumela ukuthi izinto ngizisho. Eish. Uyabona uma usuthi hayi kawu angikaze ngimshiye uKristu, so ngingaba kuye 40 something years ngilo ngihleli kuJesu, khona izinto osokwazi ukuzisho. ST, umyalezo wami kuyibandla, ngeke ngikhulume nabo ngibabuka, if you are not careful nizoba noseyila abangenamuntu phakathi and say usathane ushaye imvuselelo, usathane ushayeni. I am not saying singasababeki oseyile. I'm simply saying check where God is, check where people are. Uma ufuna abantu bakaNkuluNkulu babheke ukuthi bakuphi, navigate yourself to where people are, no matter into ofuna ukuya kuyona imnandi kangakanani. Kumnandi ukuthi uphethe useyile, uyawushayela, uyawuqongqotha, uyawumisa. It's good, akukho wrong, it's good. But I'm saying let's check ukuthi imove kaNkuluNkulu ikuphi. Thina abazalwane sabantu bemove, thina abazalwane sabantu abakwazi ukufunda ikhathi. Lithi iBhayibheli, "And they were the sons of Issachar who had the understanding of the time and what Israel ought to do." One, u-understand isikhathi. Okwesibili, ngenxa understand isikhathi, ugcina wazi ukuthi kumele wenzeni. Chances are asazi kumele senzeni ngoba isikhathi asisi-understand. I-podcast like this and other Christian platforms. In fact, if I were to do it on my own, I would encourage every person out there ukuthi ispace osithola ngoba unefone, get onto that phone. Ufike nje uthi uJesu uyanithanda. Uzile ukuthi bonke abakhatheleyo uma beza kuye uzobaphumuza. Ubhale leyo nto uphume, ungakhathazeki ukuthi kulike abantu abangaki, ngoba lento yama likes yona le babuye bulala abantu, ukuthi ama like awabanga ulo 1000 ngifuna beyiwona avele aba sibonile. Kodwa one thing I must tell you, suke sibonile ukuthi asilike angasibonile, kodwa khona umuntu ozobona lento athi uJesu ungikhathalele, uyangithanda, because we are in that time. Bazalwane, let us not bash u-ST, simbone ngazi ukuthi u-ST nje idimoni, inkosi yamadimoni, uBelzebul, okuthiwa nje akazoginqa ibandla, no nobani nobani omunye owenza. So because if we miss this era, imagine, ST, uNkulunkulu esethe, ngoba lento ye digital era ngiyayifanisa mina nesikhathi we uNkulunkulu esethe kuMose, "Mose, kusasa ekseni phumani." Ya, ne? Kusasa ekseni phumani. Uma eseshilo uNkulunkulu wathi kusasa ekseni phumani, nahlala nina nangaphuma, the issue is not with God, the issue is with you, because nina niphumanga. I'm saying digital era has come, let us maximize. ST, fike emabandleni ethu sifundise how to maximize on this time. I'm appealing to servants of God out there. Invite ST namanye ama Christian platforms to churches. Stream these services. Even when you are long gone, ungasekho kulo mhlaba, these messages will be there. I-cry enkulu ekhona in the gospel today is that kunama message amaningi abashumayela obabuchiliza, obabungito, obabubhengu, omaqhamisela khanyile, all of them giants of our faith esingawatholanga because they were not captured. And uNkulunkulu has opened this platform, let us capture, because lento izosebenzelana yonke ke manje, izothi ikhulisa umsebenzi kaNkulunkulu, ibikhulisa i-industry, ikhulisa nama individuals lawa apromota lo msebenzi. I had a chat with you, ST, izolo before I came here ukuthi in the kumaskandi lo ushoyo and other genres, there's people who have built careers, who've started careers by telling stories ngamagenre bakuwona. Ufica abazalwane, ufica sikhokhoba kwamanye amagenre siyoncoma into engabe nathi siyayenza in our genre, but we lack people like yourself. I'm challenging somebody okade procrastinator u2026, get on that camera, get on that phone, start doing something where you are that will promote the gospel of the Lord Jesus Christ, and let's turn this country and the world upside down for Jesus. Manje nani nayo lento yamapolitiki njengakomaskandi ukuthi hayi ngapha then ngapha? Ngazi wenzani, ST, qhubeka kodwa. Yabo leli bhasi olihayikhelayo, uligibele shame, yeah. Ulibuza ukuthi inayo nina lento yamapolitiki? Mhlawumbe ngeke ngafana phela nakumaskandi, mhlawumbe ngapha uthi nangu esiyenza ishow. Mayenza ishow esi hayi vele obvious ngeke simbone uAndile kaMajola kuleyo show leyo, showcase leyo nje, no double up. Ikhona into kanjalo nangapha kuma artist? Kaze uyaphi lapho singabe sakholwa manje usifaka esihogweni. ST yazi sathi siyakholwa ST, yabo siza nayo, wavele wafaka unyawo ST. Kulungile ke ST ngoba uyimedia. No, ST, kuyohlala kukhona ukuhlwana kwembono yabantu. Kuyohlale kukhona ukungaboni ngasolinye ebantwini. I really don't think, I mean, I can't sit here and bash my industry, no. Kuba khona ungaboni ngasolinye. I mean, you can't have everyone seeing the same eye, because even nakuwona lama genres amanye washoyo, there is segregations ukuthi ubani akangena, not because really it's a beef yokuthi kuyaliwa kunjani njani. I mean, it's a matter of ukuthi uST uzohlala something mhla ka 30 July, ngiyalinganisa, kanti nami mhlambe bengihlala something mhla ka 28. Angisakwazi ukufika mhlambe kwa ST noma akasakwazi ukufika kweyami ngoba he's preserving himself for into yakhe ngomhla ka 30. I really don't think so. I mean, I've been around this industry for quite some time and I hear people talk of these things. I-content iyodwa bafethu la, uJesu. So really masingabe siyabanga. I hear people saying beef and man man and man man. Ah man, pray to God. Get what God has given you. Do what God has given you. You will live happily ever after. There'll be no one to compete with you. I mean, njengoba usho ST, there are many podcasts akhona, but there's ST. Iyathinta u-ST into sifuna ukuyizwa soko ukuthi ithini le, yabo. You become that voice, you know what I mean? And I think really once you discover, because enye into ebanga ama-beef na ST is that a person has not really discovered who they are. There is ayikho i-rest empilweni yakho edlula ukudiscover what God has called you. You live happily ever after once you've discovered, because then you get busy with what you know definitely God has given you. Wow. Hey, ya ne. Bafowethu, Mpostoli, funa singene nakule ncwadi le. Yes sir. Uhambo lwamahubo. Yes, sir. Sahlangana le eRichmond, nami ngazitholela lencwadi uhambo lwamahubo. Nezihlabelelo zikamoya. Yes sir. Maybe can you tell us more about this book? Bafowethu, nayibona lapha emakhaya. This is the book. Yeah, this is the book. If ungakayitholi, but umpostoli uzosinikeza ama details ukuthi itholakala kanjani and the content that is inside, he will explain further ngayo uhambo lamahubo. Kodwa ngathi mangivula nje nami ngibuka ezinye zengoma la phakathi, ngibona umentione amanye amaqhawe enkolo njalo njalo. Mhlawumbe uzositshela ukuthi how they relate now kule ncwadi lena. Mhlambe nje angazi ngakuyisa kuphi kanjani ngayo, kodwa nje what is that inspired you ukuthi ugcine usenzela lencwadi lena ngalolu hlobo? ST, ish, angazi ukuthi ngizo mhlawumbe makhona la ngizohuzwela khona enkulumeni yami bangadinwa abantu. It's not personal. ST, I was just sitting some time back and I had this thing in my spirit that one day I will write a book of songs. At that time, I was still very, very early in the industry. Like I said, what was 2021, 2022, we started the chain of Psalms Begins. And it's always been a chain of Psalms Continues and everything. Yalokhu iba strong lento emoyeni wami. Ngilo ngiyizima nje ba strong because I had imibuzo eyayi-sensitive. One of them was, uma uzalwe ekhaya awufike uthi sibaya sikayehlo sila uthi ufuna ukushintsha izinto, uyabona? I was like, ngizothini uNkulunkulu in this? Okay, they will say it's a book, okay, and then what about this and that? And the question was, did I really ask anybody's resume ngesikhathi ngithuma uDavid ubulala uGoliath? Ngayifuna ni resume. Mhla ngithumela uMoses okhipha abantu eGibhithe, because those people had been in Egypt for a long time, longest of time. Bathi beyihlalele nje, one day kwafika indoda yathi, uthe uNkulunkulu siyaphuma la. When I spoke to Nehemiah to rebuild the walls, did I really ask anybody or I spoke to him? So I'm telling you, you will write a book, kube namagama okuhlabelela kwabakhona difila tsaSiyoni, icilongo levangeli. And the Lord said to me, now there is uhambo lwamahubo. Now, there's so many things that came in my spirit, obviously. One of them was, why you? Yabo lo mbuzo nje, why you? Why does he think fanele kuba uyena? This is such a big thing. And typically as an artist, I should have been worried about just writing hits, sell music, ngiphile ney'ngane zami and bani bani. But mina ngana lento kakho, ifocus yami yashintshwa. Yashintshelwa ukuthi angibe concerned ngehubo lebandla. Angibe concerned ngomhlabelelo webandla. And then the Lord started to direct me into the scriptures, the book of Colossians 3:16. Ithi zikaNkulunkulu sizindle ngezwi, silulekane ngezwi lokuhlakanipha, livame izwi likaKristu phakathi kwethu, bese sikhuthazane ngokuhubelana amahubo nezihlabelelo zikamoya. I started reading on these things. I started checking songs that are there, engikhule ngazo ihlatshelelwa and everything. I started looking at these songs and I saw the way they were blessing the church. And then I consulted my seniors in the faith. One of them was Ubaba S.D. Gumbi. I went to Baba S.D. Gumbi. May the soul of the legend rest in eternal peace. I said to him, "Baba," I drove to Mpumalanga. I said, "Baba, kunento uMengcwele ayikhulumile la kanje kanje kanje." Wathi, majola." Oh my God. Sengikhuluma isikhathi eside, wathi, Eish. Asithandaze majola. Thandaza, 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 thandaza umkhulu. Ngiyakhumbula lamazwi emthandazweni wakhe. Wathi lokhu uNkulunkulu okusho kuye, noma ngabe kunayiphi into ephikisana nakho, kodwa wena uyokwenza uNkulunkulu. Noma sekumehlula yena, kodwa wena Nkosi uyokwenza. Then I remembered as umkhulu was praying, I was taken to the scripture where the Bible says uNehemiah uyaseva nje endlini yenkosi. Lithi iBhayibheli one day eseva kwanento kuyena nje ethi lezi ndongo wayibona ziwile. Awukwazi ukuphumula ngazo. Eish my dad. Lithi ke iBhayibheli wabe seyenkosini wacela incwadi. Wathi, "Nkosi, ngicela ungibhalele incwadi Awusuka my dad. engigunyazayo Eish. ukuyovusa indonga Eish. ukuze bonke abangathi balwa nami nabafuna ukunginika usizo ma bebona lencwadi Oh my dad. ngiyokwazi Nkosi ukuthi ngiyivuse indonga." LiBhayibheli incwadi inkosi yayibhala incwadi yamnika, wahamba. Wahamba ST engena budget, wahamba engena funding, wahamba engena connection, wahamba engaphethe mali, engaphethe mashizolo namaharavu namafosholo nama nabhala nahala. Wahamba nencwadi. Leyo ncwadi yenza indonga zavuka futhi abantu bohambo nabantu be-assignment yey'ndonga basondela bamakhisi. Eish. When God gave me that, I knew I was on the right track. Been to Obaba Ralekholela, seniors in the faith in our country, Babu Musa Sono, Apostle Collins Dlomo, a lot of them, Babu Reverend Sheso, African Gospel Church, Babu Nkomonde, Assemblies of God, different men of servants of God, sat down and all of them, even some of them were late. I had a meeting with Babu Tim Vilakazi, Dr. Tim Vilakazi. I told him about this. We prayed. I remember on that meeting, as I said, we prayed and the Spirit of God came over me and I've always been trying to run away from it. Because I've always been saying, how do you explain this? I mean, someone may say, but baningi abaye baculi, why cabanga ukuthi yena, And as soon as I knew ukuthi now it's time, I then went to all of them. I asked them to pen something kule ncwadi so that ibe ubufakazi bokuthi I did not just, because into yebandla le. I did not just ngalala nje ngavuka ekuseni ngathi ngiyayenza. All of them penned down. Baba Musa Sono wrote here. Babu, a lot of servants of God. Umam, the late Mam Zanele Mbokazi, Bishop Mpendulo Nkambule, the Bishop N.D. Nhlapo, GNF, a lot of them wrote here messages that are related or ama messages are supported the content that is here inside nokuthi ngekaNkulunkulu futhi ngeyebandla. And then, ST, I was inspired also by the Bible says in the book of Exodus chapter 15, sebengaphesheya kolwandle olubomvu. IBhayibheli uMiriam, this is me creatively as a preacher. Ngiyamcabanga uMiriam ephenduka ebheke emuva ebuka phezu kwamanzi kuntanta amabhuzu aseGibhithe, kuntanta imikhonto yakhona, kuntanta iy'tswebhu ababeshawa ngazo ney'nto abeshawa ngazo, amasondo ey'nqola, the best of the armies of Egypt intanta phezu kwamanzi. Wathi, "Madoda, bazalwane," wacela kuMose, wathi, "Mose, ngiyacela, Asuka madoda. Asikwazi ukuqhubeka uNkulunkulu esenze nje." Lithi iBhayibheli wavele wabiza nabanye abesifazane babetha amahabhu, kodwa ngithanda ingoma babeyihlabelela, ithi ngoba beyihlabelela, "Hlabelelani kuJehova ngokuba ihashi nenkweli yalo Madoda. ukuphonsa olwandle." Leyo ngoma yaqhamuka ngesigameko uNkulunkulu abenzela sona, abadlulisa kusona, kwafika ingoma, because ayikho into odlula kuyona uNkulunkulu angakunikezi umyalezo, be it umyalezo ozobe ukhuluma, urecite emntwana ukuthi, "Hey Nkosi, ngikubonile, ngikubonile Nkosi, ungidlulisa emahlathini, ungidlulisa emadwaleni, ungidlulisa ey'ndaweni ezingenamanzi, ngakubona ungiphuzisa, ngabona mina," kube interpreted as songs. There was a time also in Joshua 4, lithi iBhayibheli bathe iJordan idla indwane, ngahambeki. Wathi uJoshua, "Ayikho enye indlela, amadoda, esihamba ngayo, yila emanzini," ngoba at times we serve that kind of a God where ingabe bikho indlela ngapha, ingabe bikho ngapha, kucaca ukuthi kumele ayenze uNkulunkulu. IBhayibheli bangena, bathe sebengene sebephakathi, wathi uJoshua, "Manifika la umfula ushona khona kakhulu, ningadluli nje, nithatha amatshe awu12." Oh madoda. La matshe awu12 ameleke izindlu noma izizwe zakwa-Israyeli eziwu12. Uma nifika ngaphesheya, ningawalahli. Uma abantwana benu benibuza nezizukulwane zenu benibuza bethi, bokhokho noma bobaba bethu awani lamatshe, niyothi kubona, umfula iJordane wawudla izintwane, ugcwele kungahambeki, uNkulunkulu wethu eshalaba wasiwelisa ugcwele umfula. In other words, what you will recite to your generations, it's what God did for you when they were not there. The fact that they were born is because uNkulunkulu wasindisa nina. And then so uthi ubhala komhlabeleli, "Wangithula umthwalo, wangishiya neculo," yabona, because asikwazi ungahube sesidlulise esimeni. So ngitheke masiqala interview ngathi ihubo liyi custodian of a revelation, liyi-custodian of a prophecy, liyi-custodian of even nje naturally, ST, eSouth Africa kwakwaye kwathi kunzima kuvalelwa Mandela, one of our legends, Chico Twala, wrote a song because kwangavunyelwe ukubiza igama lethi Mandela. Kwanengoma ebhalwa kuthiwa "We miss you, Manelo," bese bengakwazi ukuthi Mandela, bethi "We miss you, Manelo, where are you?" Yaculwa le ngoma because it was prophetic ukuthi one day South Africa will be free, one day all those that were in custody because of apartheid regime bayophuma. So ingoma became a constant reminder, ingoma became a constant hope, a glimmer of hope, a ray of sunshine to them, eyayithi one day we shall be free and freedom at last will come. Now even nathi ke bandleni, so uNkulunkulu akagcinanga esithikwe icilongo, akagcinanga ngamagama okuhlabelela, akagcinanga kwidifila tsasiyona. Ziningi izinto uNkulunkulu azenzile ngesikhathi kubhalwa lamaculo esikhule ngawo. Yayingakaze ibe khona iCovid. Kwafika iCovid. I remember in 2021 abantu babeqhathakiswa kweyimpukane, befa lento eserious, iCovid idla silazi, idla fumuka. I spoke to Mdlokombane, inkosi ayingibusisile ukuthi kube nobudlano obuhle noMdlokombane. His Majesty may continuously rest in peace. Wathi kumina, "Andile mntanami, uma ngiphuma la, ngifuna ukuthi kube nenkonzo lapha nesigodlweni eNyokeni." Ngifuna nize, wabalameni wabaluhlenge, wathi nize nabanye baqoqe iy'ngane zami lezi gospel, sokwenza inkonzo enkulu ukuthi ngizobe ngibuyile la, ngaphuma kulo mbhede, ngoba ngizophuma la, Andile. Kanti kwakuyisikhathi sokugcina engasezophuma. Wathi ngizophuma la, Andile, bese kuza befundisi, ngifuna sibonane mangiphuma la, sibonane. Ngesikhathi ekukhuluma uMdlokombane, kwafika ingoma kumina eyathi sekudlulile konke, sohlabele langokuthembeka kwakhe. Leyo ngoma ngayibhala Ibuya la. Befisa kweyimpukana abantu. Befa ngale ndlela. I remember ngikwenye interview ngipromota yona le ngoma, omunye umsakazi wathi kumina, "Majola, sifa kanjena mfethu, usho ukuthi izodlula mfethu lento. Mfethu, you understand ukuthi umhlaba wonke uvaliwe?" Ngathi mina, "I know the God that I serve," because God had already whispered to me what, "Son, pen down a song. This is the message, inikeza abantu le ngoma." Le ngoma yayipromote, yayidlalwa emaradweni during i-COVID, kuhlale kubikwa abantu kuthiwa useshonile usibani bani oprominent use emndenini, uthi sekushona ubaba nomama nothat. Le ngoma ifika ngaleso sikhathi because hymns are a custodian of a revelation and a prophecy. They are prophetic. Ayikhuluma lento izifike. Yo. Wasethi kuNkulunkulu, "After everything that I've done nezinto esengizenzile, zikhona izinto ekufanele zixoxwe ilezi ingoma zakho kubantu bangalesi sikhathi two ba relate nazo," because kwesikhathi khona ingoma ezibhalwa ngangekho emfuleni iJordan, ngangekho olwandle olubomvu, maybe I may not fully relate ne message ecula uMiriam ethi yashi nenkwele ukuphonsa olwandle, kodwa I can fully relate nento ethi ngendlela indumiso phezulu meva ukuze akhonzeke kahle uThixo. I can fully relate nento mhlambe ethi lamathamba sengaphila, prophet ukhuluma ukuphila, leso simo sisengashintsha, khuluma ukuphila phezulu kwaso. Maybe I can fully relate kule season where abantu bephakamisa amanye amagama. We are in a season unprecedented where people would just literally bakutshela emehlweni bathi ayikho lento kaJesu emehlweni. Amanje abasakhuluma abantu kuthiwa bakhuluma esithe indoda isivele ithathe ikhamera nje ibeke la. Ya, isho nje. Isho nje. Inganqeni. Inganqeni nje, ithi angazi ukuthi ngangiphuzeni ngikhuluma lento, yabona, isho nje inganqeni, yabo. We live in those times eziharsh, ezibuhlungu ekushoneni kwevangeli, but khona kunjalo, khona umuntu ozorelate nengoma ethi bafowethu noma kunje liphakanyisiwe ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Mhlawumbe umuntu that was like here 8 years back angathi no, but igama laJesu vele likhona wekho amanye futhi akekho umuntu ophambanayo nalo, but mina ngiphile ngesikhathi we abantu bevele baphambana. Yo. Bangasafihli, bangena kwi-TV bayosho bathi bathi le nto enisho into engekho, akhona amanye. So kwabaluleka ukuthi ngibhale ingoma ethi liphakanyisiwe, ngokuba uNkulunkulu wamphakamisa uKristu, wamnika igama elingaphezu kwawo wonke, that at the mention of this name every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord. Now ithini lento ke? Ithi ST, when this book came, it came as a reminder of the time kaNkulunkulu wami nathi ngalesi sikhathi. Maybe kofika omunye umuntu years after this and ST, angikusho lokho, akona amagwinya lawo nompopcorn ukuthi into engijaha ukuthi ayingene ebantwini, ayingena. No, this is eternal. This in front of me is eternal and it's not even about me. Ikhulunyelwa yimi mhlawumbe njengoba ibhalwe yimina, but I'm looking at someone tomorrow ozothi we have our own. During our time we have our own. This is your own, bazalwane. This is something that you can open lapha ekhaya, uvule unumber 46, uthi waphikelela, waphikelela eyothinta hayi umphetho wengubo kaJesu, eyothinta hayi umphetho wengubo yakhe. I'm looking at ST, umuntu ozongena ngesonto enkonzweni, kuhlatshelwe nathi bazalwane, asivule ku number 69 kuhambo lwamahubo, Oh, madoda. Isho keyboard laphana, Eish. athi awunawo ungamthatha umenzo wakho, unumber 69 kuhambo lwamahubo. Akubiyele umhlengi wami, athi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba ntoni na? Because it's something that should relate with umuntu wanamhlanje. Ingane namhlanje kufanele ithi mayihlabelele, kuhlatshelele inkonzo, kuthiwa ake sivele number 71 kwambulo amahubo, ithi, "Ho zama singene Amadoda. Hawe bukhone nibe nkosi," nezinye nezinye nezinye. ST ziwu 218 kule ncwadi. This is still the first edition. So out of the 400 that we've written so far, ziwu 218 esifake la. Bakhona ongendlela ndomiso kunama 73, ukhona untabeni kaJehova, leya ngoma lethi, "Singayaphi uma sisuka kuwe?" Ukunumber 72. Ziningi kakhulu, ohleze esihlalweni, Jehova emikhosi, inzulu yemfihlakalo, uyababazeka odunyiswayo, number 75. Ziningi kakhulu ezizokukhuthaza emoyeni. These are songs ezinye zazo othi bengingazabhala baba Majola, khona boseliphathe kahle ivangeli la, that uPut Jabu did so well, uPastor Jabu Hlongwane on Joy Celebration did so well. And these songs, ST, ziculwa abaculi abanye bengazi ukuthi ezami. Uma ngcelwa ngikhuza yabo, ngiba nami ngifike nami ku YouTube ngibe angry, ngithi mina, No, asimsuwishe usibanibani, asimsuwishe." Wathi uma ngcwele kumina, No, wena ngikubizelanga lokho. Wena you are not there. Wena uzele ukuzolwisa abantu. In fact, wena encourage abantu to sing the songs." I want to tell artists out there, you are struggling to write a song, you don't know how to write a song, uyayibuza ukuthi bamajola wenze njani, ngifuna hamba thatha na incwadi. As an artist out there, kusho mina, thatha na incwadi, ufike lana, uvele uyovula nje, mhlawumbe ucheck le ngoma amajola akayipromotanga kakhulu, uvele kwa number 134, uthi, "Ungumakade ehamba nathi, ungumakade esilwela, ungumakade ehamba nathi, sithi enkosi bawo." Ah, kulungile bafowethu. Madoda. Yonke ke ingoma la, ST, iqala ngeverse phezulu yonke ingoma. Yeah, I see. Yonke ingoma iqala ngeverse because yonke into esi elana sithathele ezweni likaNkuluNkulu. Take these songs, sing them. Uyobatshela nje mawusuregister sami ukuthi written by Andile Ngamajala, this you don't even, mawusuyicula you don't even usebenza, uzowenza kuphela. Wathi uthi ubaba Andile Kamajola, nawe ngamthatha, ngisho ungakwenzanga lokho, don't worry. Take the songs, sing, ukuze Kristu ohlabelela into abantu abazothi, "Ey madoda, sayikhumbula lento." Wakhe career yakho and take care of yourself. Yo. Hey bafowethu, yeah ne. Nami ngiyabuka la, ngibula ngivula 1 100 127, ithi awubazi ubuhlungu. Awubazi ubuhlungu bendumiso yami, awuzazi inyembezi. Yes. Yes, ithathelwe ezwini laphana kumahubo 34 verse 8 to 9: "Yizwani nibone ukuthi uJehova muhle, ubusisiwe lo muntu ophephela kuye. Mesabeni uJehova nabangcwele bakhe, ngokuba basweli lutho abamesabayo." Ithi nje musu ukungithulisa wena ungazi. Musu ukungithulisa wena ungazi ukuthi uThixo ungilande kude. Ngimbonile, ungithwalile, ngiyamazi, ngincike kuye. Ish madoda. Yes sir. Pastor, nakhu ke umuntu namabandla amathile, amasonto ahlukahlukene, athi cha, seyifisa ke lencwadi. Njalo njalo itholakala kanjani? Mhlambe singakhona nalethi kuyisebenzisa esontweni, sihube lamahubo, sihube into enezwi phakathi. Ithola kanjani lezi incwadi? Thank you, ST. Njengamanje we are working on ukuyi-roll out through Amazon because siyafuna ukuthi ibe available as a soft copy online. Now there are a lot of things ke mawenza umsebenzi kanjena, because umsebenzi kanjena akuyona nje incwadi oyibhalela, but a concept it is, it's something eyizukulwane. Mhlawumbe ngikusho nalokho, we've just got i-authority from i-Department of Arts and Culture ukuthi si translate or interpret it into 11 official languages as South Africa. And we're given ukuthi siyenze also in Sishona. So izo njengamanje we are working with ama linguist ukuchecka yonke into. Because laphana kwa translations kumele ubheke also era ukuthi kukhulunywa kanjani manje, bese uya project kuzobe kukhulunywa kanjani mhlambe in 20 years, ukuze lento still ibe sound and relevant. So we're working with linguists now, 11 official languages as South Africa. We're also working on making sure ukuthi it's available as an audiobook for abantu. Sometimes abanye labo thotha ba challenged, abakhona ukufunda, abakhona ukukhuluma, bakhona ukuthi ingene as a sign language, bayibone, umuntu akwazi ukuyibona and be able to rhyme or play along or understand ukuthi kuthiwani. And then njengoba ngishilo, sizoyifaka ukuthi sizoyifaka futhi ezishona, ukuthi be available widely in Africa, ngoba amazwe amaningi ase-Africa asikhuluma isishona. So okwamanje nake we're doing that, but also it is available from us, from our office. You can, kune number esoyishiya la, ewu 071 262 7722. Ngiyazibhalelana ne screen, bayithola abantu. You can order it or uthi nje ntoko.majola@gmail.com, ntoko.majola@gmail.com, or uthi andile kamajola@gmail.com. We'll make sure. I mean, we've had churches ordering it in hundreds, in 200. It's always an honor ukubona amabandla e-order incwadi, because really akuyona kaMajola. What I want you to notice as well la, uma uyibheka ngaphambili, ST, there's not even igama lika-Andile, there's not even isithombe sika-Andile, because I was told, ST, this was an instruction from uMoya Ngcwele ukuthi I must not have my picture on the book. Ngathi bangikhuluma nabantu ke baka la register khona iy'ncwadi eSouth Africa, bathi kumina, ngibatshela ngithi bethi bhala phela umbhalo wencwadi la ngaphandle. Ngathi mina I was instructed by the Spirit of God. Abahlekanga kanje, abahlekanga nje. Kwathiwa, "Yebhuti, lalela, ayikho incwadi ehlala la ingaziwa ukuthi ekabani. Okungcono akasibhale something ngaphakathi-ke." Ngathi ngicela niyibhale ibe ncane, uzobona uma ufika nje phakathi mancane nje lawo magama. Akho ngisho isithombe sami ngaphambili noma la ngemuva, akho ngisho anything yami eveza nje ukuthi incwadi kaMajola, ngoba le ncwadi akuyona eyami, ingeyebandla likaNkulunkulu. Ngiyayibona nje, ngiyayibona. Into engiyithandayo la, ithanda nama quotes wama legend kakhulu waqala ngawo nje, that recognition. Yabona lapha o Dr Prophet Ralekholela, umamzalelo Mbokazi, njalo njalo. O Bishop Musa Sono, Bishop Musa Sono, o Reverend M.I. Shezi, o N.D. Nhlapho and all of Dr. them. Sipho Malembe. Wow, hey madoda. Yini bikwenza ukuthi ube kulama legend lawa nje, ufune lamazwi amnandi Lama-forward. kangaka? ST, it was because benginalento ethi kumina ba abantu abaluhambile uhambo. They understand better. They know. Futhi abantu uthi mawukhuluma nabo bakutshela, abanye bathi, "Look, ake sithandaze." Bakutshela, abanye bathi, "Look, ake sizwe uNkulunkulu ukuthi uthina." I remember ngihlala noBamkomonde, we spent hours, hours, Bamkomonde, Reverend Komonde, we spent hours. Wathi kumina, "Son, lento oyenzayo nobody has thought of. Nami angizange ngayicabanga nje ukuthi kube khona into enje empilweni yami ngiphila." So ngiye kubona ngenxa yobuchule babo ekuhambeni noNkulunkulu, nokujula kolwazi abanalo ngoNkulunkulu, kodwa kakhulukazi ngokuba ama legends alesikhathi esiphila kuso, abantu abaziyo ukuthi ibandla liya ngakuphi, uNkulunkulu walo lisa ngakuphi, ngoba bekubaluleke ukuthi ngingabhali into ecatshangwa uAndile, njengoba ngisho ukuthi zu 400 ingoma, but zu 218 eyisiftwe zaseyifakwa la, ngoba ziyahambelana nesikhathi esikuso nangokwe direction uMoya Ngcwele layisa khona ibandla. So bekubalekile kumina, but also namava ke abo, like abantu njengabo Dr Sipho Malembe. uDr Sipho Malembe, he's a musicologist, he's a doctor, he's got a doctorate in music, so i-understanding yakhe is deeper, kanti futhi umfundisi, so i-understanding yakhe is deeper in interpreting lyrical content and understanding a context oyikhulumayo, engeyona nje just rhythm, yabo, ukuthi ingoma nje mnandi, but and you will see ukuthi i-forward ayibhalile la. It's so wealth, it's got so much wealth in it. It's so meaty and ikhona into ongayidla kuyo ebuya kumuntu who's a scholar of music but also a scholar of the word, but at the same time umuntu omfundisi. So kwenza ukuthi le minxa yomthathu mawuyihlanganisa ikhiphe ujuice wento emnandi ezokwenza ukuthi nomuntu ofunda la nomuntu who sing these songs azi ukuthi no, into lena that has been tested, yabonakala ukuthi right ukuthi ebandleni kaNkulunkulu. Pastor, siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe. You. Thank you so much for Thank you. taking this time ukuthi usivakashele lapha kwi-show. Siyabonga kakhulu. Bafowethu, ngiyacela ukuthi ake siyithenge incwadi. Ake siyithenge. Ngicabanga ukuthi in terms of prices bazothola kulawo ma-contact. Bazowathola kulawo ma-contact, yeah, bazowathola kulawo. Mhlawumbe usiphindele futhi okugcina, Pastor. 071 262 7722. Uya texta lapho, uyafona, uya texta, but mhlambe right ukutexta so that they will answer you, and then bese uya emaila futhi ntoko.majola@gmail.com noma uthi andilekamajola@gmail.com. They'll make sure ukuthi bayayithumela kuwena. Bengifisa esithi ukuthi ngephasika lonke ibandla libele nawo lencwadi, and we are open also to traveling to churches. We did this ngephasika last year. We sa crisscross le country like serious. Already right now we've got ama request ephasika to come bring the books, so niyakwazi ukuyi-order in bulk futhi. Mani order in bulk, prices are not the same, but it's very reasonable at the moment. They push it, I think, at 250 or 200, I'm not sure, but ayikho over that. I think 250 ish, yeah. Bayakwazi ukukuthumela mawukude. They put it, they post it for you through lama systems asetshenziswayo. Bayawazi abazalwane okuthumela izinto, uyithole. Niyakwazi ngebandla wherever la nikhona ifike noma kanjani. We make sure ukuthi iyakwazi ukufika. Mhlawumbe okunye okubalekile ST engagcizelela ngayo incwadi is that la phakathi siyaqala ukuba nencwadi yamahubo ene section that caters for usuper church. So there are songs I've written here zabantwana but ezirelate nesikhathi esikusona. Akide ebuhlungu njengokuthi abantwana bethu ey'nkonzweni, they don't know what to sing. Bagcina becula izinto zabantu abangangathi noma abadala which they don't, abangazi ukurelate kahle nazo. Lana kuney'ngoma that will teach them ukuthi besabantwana. Ileyo section leyo ibizwa Kingdom Kids Zone. La encwadini bazazi bangabantwana bombuso wasezulwini. Bazazi noma behamba la emhlabeni, they belong to a kingdom and uNkulunkulu wabo is proud of them. Bangadeceivwa into zezwe ngoba into eyikhona digital eyidonsa izingane kakhulu azizinhle. So we've put songs here, beautiful, ayothi umntwana wakho noma esekhulile thina sakhula sicula lezi ingoma, esesho lezi ingoma lezi, esefundisa nabantwana bakhe. So I think I would really really would like to encourage parents, families, have this as a family la nikwazi ukuhlala khona as a family before niyolala manithandaza. Sing a song here together as a family. Sifuna ukuyisebenzisa lento njengethuluzi lokwakha imindeni, sifuna ukuyisebenzisa lento njengethuluzi lokwakha imiphakathi. Uma ngabe umama emphakathini, ubaba nje othanda iy'ngane nje emphakathini noma uhlale enakekela iy'ngane ufuna zibe right, take this book, ubize nje iy'ngane zazi ukuthi wayesibiza njalo umama usibanani, umama usibanani sipho sweet, sasihlala phansi sicule uhambo lwamahubo so that you don't have iy'ngane that are just roaming on the street zingazenzani. Just take the time, few minutes, uthi abantu bami namhlanje sicula le ngoma. A teacher in school, uthisha esikoleni, uprincipal ubukela le show, uthisha womusic esikoleni, get this book, nihlale nicule nezingane esikoleni because ingoma iyaba unite abantu. Sometimes mina ubafundisa ukuthi aningenzi ukuthi ningenzi ukuthi, but ukuthi abacula bazocula bese beba nalento njalo sakwi practice, njalo sakwi practice. School competitions, nirun ama school competition esikoleni, kwi assembly, abasana ama assembly ezikoleni zabo, get this book, thatha abantwana bakho nibe nezincwadi niyi-order esikoleni, kube khona abantwana abayivule incwadi bayicule, sicula kunamba bani, bacula ngithi ke kuthiwa ama-assembly asavumelekile ey'koleni njalo njalo. Take this book, thatha incwadi-ke yona uthi hayi siyacula-ke assembly nje, hayi ingabe isaba khona, siyayiculela nje. You will see what it will do because lezi ngoma ziphefumulelwe ngomoya kaNkulunkulu, zithandaza labagcotshwa bakaNkulunkulu, zinomoya kaNkulunkulu. Yo. Yeah ne, bafowethu, siyabonga man, siyabonga kakhulu. Nizwele ama contacts washilo umpostoli, nizwele. Ningakhohlwa, ngomhla ka2 sizobe sisemkhumbane, 2 May sizobe sisemkhumbane. Sisazothumela isimemo kahle lapho kumpostoli, sikwazi ukuthi La nje ST Media ithi yakhona no sekhona la ST Media, ngoba thina nationally everywhere la ufuna sibe khona. I know. La ST Media nje mayithi Midlands sikhona, uma ithi akisho ukuthi ngithini. Nazo-ke no bafethu, senizwele-ke. Thank nani you. Senizwele-ke, senizwele. Siyahlangana futhi ngomhla ka-2 May, Umkhumbane, sobe sila eThekwini, Umkhumbane. Niyakhumbula sasekhona la last year, I think it was somewhere ngoMay, angisakhumbuli kahle. Siyabuya futhi semkhumbane, so ngicela ukubona amatekisi all over. Sobe silapha emkhumbane 2 May, starting from ekuseni ngo-9 kuyoze kuyoshonela. Umpostoli useyiconfirmele, but nizobona-ke ama-graphics amahle amaningi azayo confirmayo ukuthi kuyobe kunjalo. uNkulunkulu anigcine, kanibusise. If you want to be in contact with us, 0788 417 844. God bless you. Amen. Postoli, siyabonga. Thank you, sir.